Arakan Salvation Army Abu Ammar Jununi sábore Bangladecor hókumote gireftar goijjé dé inor babot hás gorí Bangladecor kessú ulama ekram de héndilla, Pakistanor ulama ekram ókkole héndilla Bangladecor Doktor Yunusore aros gorér de inor kessú hóbor loi. Ar hás gorí na Mog bagiye zulum gorí na héndilla 2 lakor uore foijjonto Rohingya ókkolore refugee mazé foóñsai diye, aró héndilla lak lak Rohingya ókkol bidecor mazé aigiyói, aró héndilla házar házar Rohingya ókkol ziyolot ar kessú héndilla doriyar mazé mori giyói de inor kessú hóbor loi enar. Ar UNHCR torfóttu héndilla 2025 mazé aijja tokriban 5 macor bútore héndilla 400or uore Rohingya ókkol héndilla doriyar mazé hábalaiye buli héndilla UNHCR torfóttu elan goijjé de inor kessú hóbor loi. Ar hás gorí na Bangladecor refugee kemottu héndilla Rohingya ókkolore wafes dibolla buli na Bangladece zodi kucíc goilleyo, lekin foroborti Bangladecor uore ekká musibot aibo de inor babode héndilla army chief or torfóttu héndilla Bangladecor húciyari diye de inor kessú hóbor loi enar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moro dara bái, mukammal bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón, sari. Aijja óilde 24 tarík, 5 mac, 2025. Moro dara bái, hás gorí na Arakan Salvation Army Abu Ammar Jununi sábore Bangladecor hókumote gireftar goijjé de ennan ekkán beci bodda bul ham goijjé buli héndilla Bangladecor ulama ekramor torfóttu héndilla ar aros gorí de dehá zar. Ziba héndilla Bangladecor ulama ekram zibar nam óilde héndilla Ustad Enayetullah buli hoó na zibar nam asé, aró oinno oinno ustad ókkol beci asé, onora sino de hotá. Toi hítarar torfóttu Bangladecor Doktor Yunusore aros gorér de Rohingya ókkolore foila cúrur mazé héndilla militarir torfóttu héndilla zulum gorí na mara dóra gorí héndilla tokriban 10 lakor uore foijjonto héndilla Rohingya ókkolore Bormáttu Bangladecor mazé foóñsai diye, ar mazé héndilla Mog bagiye 2024or 6 mac óite héndilla tokriban aijja hono hában 2025or 5 macor aijja hono hában 20 tarík, 15 taríkor bútore tokriban héndilla 2 lak háñsa háñsa Rohingya ókkolore genocide gorí ana, héndilla gorí anar wafes Bangladecor mazé foóñsai diye, aró lak lak manúic ókkolore ziyolot, ar házar házar manúic ókkol bidecot giyói, aró házar házar manúic ókkol doriyat fori mori giyói de inor babode hás gorí anar. Ehónor thaimor mazé héndilla zodi Doktor Yunuse zodi héndilla zodi Rohingyar uggúa zodi tomaddo Rohingyar uggúa zodi héndilla army chief or uggúa leader zodi dóri ana bon gorí raikké zodi hoó dile hénnan beci hóraf ham óiye buli héndilla ziba Ustad Enayetullah sáb asé, ibar torfóttu héndilla hoó de héndilla dehá zar. Aró sáte sáte héndilla Mog bagiye zin leader ókkol banai anar asé de asé, inore héndilla goronor bútore táki baade héndilla hono hában militarir torfóttu tarare héndilla saite saile gireftar gorí faribo, gireftar gorí faribo. Ítara Mog bagi ókkolor leader zin asé, hín ódde goronor bútore táki baade de goronor bútore zedún mamala ókkol, fosat ókkol gorér de asé, ín beggín militari hoi fariba de, hókumot foijjonto tarare ki no gorér, gireftar gorér de héndilla dehá zar. Hókumotor muhálaf ham ó gorér, toóu de hókumote tarare ki no gorér, gireftar no gorér. Aijja ziba Abu Ammar sáb, hono hában Abu Ammar Jununi hoó de híba, aijja uggúa Rohingyar uggúa hono hában army chief or uggúa leader, híbare zodi Bangladecor hókumote gaar mazé hono hában aramiyot nai de hénnanolla buli hoó na, Musolmanor dec de hénnanolla buli hoó na, Bangladecor mazé aiyénar héndilla elacolla buli hoó na, aiccé de thaim hínor mazé híbare dóri na gireftar gorí héndilla ziyolor mazé beijjot gorí héndilla ziyolot bon gorí raikké de hénnanolla buli hoó na, hono hában Rohingya ókkole beci sinta de perecani zahir gorí buli hoó na héndilla Ustad Enayetullah sábor torfóttu héndilla elan gorér de héndilla yó dehá zar. Moro dara bái, hás gorí enar bái saitó buli enar Bormáttu dabai goríbolla faitto. Bormár mazé de Rohingya dhaktor asé, Mog dhaktor, hoto héndilla dhaktor asé. Toóu de héçe zodi Yuhudir dec de hénnanolla buli hoó na, zati Yuhudi de tolla buli hoó na, bana Yuhudi Musolmanor fosón no gorér de hénnanolla buli hoó na, e decor mazé dabai cút no gorí enar, híba Bangladec Musolman country, Bangladecor dhaktor Musolman, fottí uggúa Musolman, raza, baca, falana, dosana, zedún asé beggún Musolman de hénnanolla buli hoó na, Musolmanor decor mazé héndilla kessú gaar aramiyotolla buli hoó na, gaar halot hóraf, beci hóraf ói giyé de hénnanolla buli hoó na, tará hodún elaj goittó aiccé héndilla hodún manúicore gireftar gorí enar Bangladecor hókumote bon gorí raikké de hénnanolla buli hoó na, beci bodda golti ham gorér buli hoó na héndilla ulamar torfóttu elan gorér de héndilla dehá zar. Aró sáte sáte héndilla Pakistanor hókumotor torfóttu ar Pakistan zin pablik ókkol asé, ustad ókkol asé, tarár torfóttu héndilla ziba Bangladecor Prime Minister Doktor Yunus sáb asé, íbare yó héndilla yar agottún aros goijjé, ehónor thaimot héndilla íbare joldittú joldi ziyolottú rehá gorí dibolla buli hoó na, ehóno Pakistanor torfóttu héndilla aros gorér de héndilla yó dehá zar. Moro dara bái, aró sáte sáte hás gorí héndilla Rohingya ókkolore Mog bagir torfóttun aziya zulum gorí ana héndilla 2 lakor uore foijjonto Bangladecor refugee kemot foóñsai diye, tokriban 1 bosór uddá no furai zo. 1 bosór no furade thaim inor mazé hás gorí anar 2 lakor uore foijjonto héndilla Rohingya ókkolore Bangladecor refugee kemot foóñsai diye, aró héndilla cót cót házar házar manúic ókkolore hono haman zelor mazé, Bormar zelor mazé foóñsai diye, aró héndilla 2025or mazé uddá héndilla tokriban 5 macor bútore héndilla tokriban 433 zonor uore foijjonto héndilla Rohingya ókkol doriyar mazé mori giyé bóli héndilla UN or torfóttu héndilla report ókkol tulí de héndilla dahá zar. Aró héndilla ogana zin, zin gonar mazé lok faiyé, inor mazé hísab goijjé, ar héndilla gonar mazé lok no fade héndilla házar házar Rohingya ókkol tokriban 1 bosóror bútore doriyar bútore héndilla háfalai bóli héndilla Rohingyar torfóttun hobbá fasinda gorédde héndilla dahá zar. Morot bái, enara sáte hás gorí héndilla Arkanottú zulum háina Bangladecor mazé aiccé de héndilla kessú Rohingya ókkolore ar matta Bangladecor army chief ziba Doctor Wakar Zaman asé, hono hawan ibar torfóttun, Doctor Yunusor torfóttun hás gorí nar Bormar ekule office ókkol, asrom ókkol bani ana héndilla initial mili ana hás gorí Amerika loi tara hotar battara hoine héndilla Bangladec loi fúañti goronor bútore manúic asé ze hínore modot goríbolla bóli héra tarar torfóttun héndilla furafuri kucíc goilleyó Doctor Yunus Amerikar loi hotá hoiyé hísabe Amerikar fousor dol ami enara ehón ham goríbolla tara ki goré kucíc gorér. Ehónor thaimor mazé Bangladecor ekkultu hámaka Bormar bútore háiddo foóñsaibolla bóli tara héndilla ki goré kucíc gorér. Lekin ziba military chief asé ibar torfóttun héndilla mani Bangladec hoódde ekkán sajon ola dec, Bormar dec hoódde hén ekkán azadir dec. Eni Bangladec azadir dec, onno azadir dec. Duni azadir decor mazé hále uggúa terrorist hátiyar dóri anor uggúa héndilla Mog bagir torfóttun ekkán districtore usong gorédde héndilla mani ki híba zimmadari adai gorédde. Hítaralla hotábattára hoóinar hé decor mazé border cross gorí zaiyéna, Bangladecor border cross gorí zaiyénar hé decor mazé añára asrom ókkol bani, office ókkol bani anar, añára kulla háidde Bangladecottún hé decor mazé dibálla bóli anar saidde ennan ennan beci sorasori golti ham gorír bóli hoinar. Ar Bangladecor uore héndilla mani ki musibot aiyédde héndilla muntun sarmottú musibot aibóde héndilla golti ham ókkol gorír bóli hoinar héndilla Doctor Wakar Zamanor torfóttun héndilla elan goijjé héndilla dahá zar. Aró sáte sáte hoitó saádde Bangladecor Bormar ziba Min Aung Hlaing asé héndilla military chief ziba asé, ibáye héndilla aijjó foijjonto hóñc de na, dhil de na, sair de. Ibá búror mazé zodi ziti faijjé, zodi hoódde óile, Arkanor mazé zin hókumot gorédde asé, héndilla Mog terrorist ókkole hókumot gorédde asé, Rohingya zatire din bodin mari mari ana héndilla genocide gorí gorí ana, din bodin Bangladecor, din bodin Bharot decor mazé, ar din bodin rape goré, gura gura fuaintore kotol gorédde, iín ekku matat añzai felaibó, iínor nokcá foijjonto mitai felaibó bóli hoinar héndilla Bangladecor army chief or torfóttun héndilla elan gorédde héndilla dahá zar. Ar hás gorí anar ehónor thaimor mazé héndilla Bangladecot zodi furafuri kucíc gorí zaileyó Bormar ekul asrom banibálla, héna no banibálla bóli ehónor thaimor mazé héndilla military army chief or torfóttun héndilla Doctor Yunusore héndilla mana gorí diyé bóli héndilla Doctor Wakar Zamanor torfóttun héndilla elan goijjé héndilla dahá zar. Ar muúntu aiyédde héndilla búror mazé zodi ze honikka zodi ziti faijjé, yáto ba Jamaat Islam, yáto ba Doctor Yunus, yáto ba hono ban Khaleda Ziar, ziba Tarik Zia asé, tara hono ekzon zodi ziti faijjé, tarar torfóttun parliament or mazé faisala gorí, hé thaim ibár mazé hás gorí, Arkanor bútore zodi héndilla zodi ze ekkán office banibar zodi Allah Allah táke zodi hoódde óile banibar zodi ejazot faiye zodi óile banibo, ar zodi banibar zodi ejazot no faiye zodi hoódde óile stop gorí felaibó bóli héndilla tarar torfóttun héndilla elan goijjé héndilla dahá zar. Morot bái, aijja ar hóbor óilde duruna fadde video bái zodi share goríba, táke ar uggúa báiyor hañsé dinda gorí nar. Ar ze bái ene subscribe gorédde héndilla share comment gorédde asé beggúnor dilor sáte dua. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.